Һаумыһығыҙ, хәйерле сәғәттә мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркөм исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәләмләй. Башта темалар тураһында ҡыҫҡаса. Әллә мин былай тик ултырмай, имгәктәһәм дә, ауырһам да ятмайым. Таяна сығып китеп, тәке йөрөп, яҙылып инәм. Ил күргәнде үҙеңендә күтәргән Илинәһе менән танышайыҡ. 99 йәшлек Мөнья инәй Борһанова. Быйылғы Юрматы батыры кем? Беҙҙең Өфөләр, Башҡортостандарға ҙур сәләм әйтәбеҙ. Екатеринбург ҡалаһынан. Башҡорттар Уралдың төп халҡы исемле конференциянан яҙма. Башҡортостан халҡының уртаса ғүмере 69 йәш. Шул иҫәптән ир-егеттәр уртаса 63 йыл, ҡатын-ҡыҙҙар 75 йыл йәшәй. Яңы тыуған сабыйҙар араһында малайҙар күберәк булһа ла, статистика мәғлүмәттәре ҡатын-ҡыҙҙарҙың оҙағыраҡ йәшәгәнен раҫлай. Бер быуатлыҡ ваҡиғаларҙы хәтеренә һыйҙырған оҙон ғүмерле, зиһенле оло быуын вәкилдәре милләтебеҙ хазинаһына тиң. Киләһе яҙмабыҙ шуларҙың береһе тураһында. Яулығын рәтләп ябынып, үҙенсә ҡупшыланып, ҙур бүлмәгә сығып ултырҙы Мөнья әбей Борһанова. Әбйәлил районы Дәүләт ауылының ғына түгел, республиканың иң оло кешеләренең береһе ул. 99 йәш уға. Йәшем документ буйынса ти әбей үҙе. Батша төшкән йылы донъя урғаным. Атайым урысса кейініп қайтқан, шул минән да 6 айлык қына болғаным. Тәҙерәнән атайымды урысса кейін хәлі танынан тип әсәйім һөйләй торғайны. Атайым шу батша төшөргә һуғышҡа барып. Мөнья инәйҙең атаһы февраль революцияһында ҡатнаша. Ауылға улы 1917 йылдың октябрында революция башланыр алдынан ғына ҡайтып төшә. Граждандар һуғышы ваҡиғаларын да хәтерләй ул. Аҡтар, ҡыҙылдар, бар ваҡытта мин бәләкәй булғаным. Нишләй тип һораһалар, мин тоҡойта. Теге аҡтарҙы ҡыҙылдар тоҡойта тигәнем. Аҡтарҙы ҡыҙылдар баҫтыра тоҡойта тигәнем. Белә ул, белә тип ҡыуана торғайны, тип әтәйем һөйҙәй торғайны. Ә инде колхозлашыу осорондағы ваҡиғаларҙы бәләкәй ҡыҙға үҙ елкәһендә татырға насип була. Мин сәпсем әле бала инем әле. Шу кулактарҙы бисәп киткәндәрен генә күреп белдем. Кулактарҙы, середняктарҙы нәйтә башланылар. Атайым середняк булғас, 2 һыйыр, 2 атыбыҙ булғас, теге артығын ала башланылар. 2 ат, 2 һыйыр белән беҙ Горскка киттек. Тау емереп, Магнитогорск металлургия комбинатына нигеҙ һалыуҙа эшләгән Мөнья Борһановаға ул ваҡытта 12 йәш була. Завой булданда бер Айҙарҙы тигән бейек тә була торғайны. Шуны динамит пылнатып, шуны түгіп йөрөнөм ат башында. Балағына көйі. Шунда мен сәпсем ауылда оқуда булманы ул. Киске ҡыуға ғына ары бере йөрөнөм, хәриф тә белмәй торғайным. Шу киске ҡыуға йөрөп, хәриф белеп, уҡырға китәм генә тип һөйләшеп йөрөгәйнем. Горскка барһам инде инәр инем уҡыуға тип уйлағанымдар инде бүҙем. Атайым мин ҡырға ебәрмәйем тип, уҡырға китәм тип йөрөһәм, мин ҡырға ебәрмәйем тип көсәп сыйлам биргән инде үҙе. 16-һы ла тулмаған ҡыҙына 2 йыл йәш өҫтәп яҙҙыртып, Әлтәф ҡарт ҡыҙын кейәүгә биргән. Йәш булһа ла Мөнья иренә ҡарата илтифатлы була. Үҙенә уҡыу мөмкинлеге теймәгәнгә күрә иренең белемле булыуын теләй. Тәүлә ул шитауат ҡына ин мине алған ваҡытта. Шунан Темәскә йөрөп уҡытыусы булды. Шунан уҡытып, Ҡушыйҙа уҡытты. Ауылһайын уҡытты инде, мында уҡытты дәүләттә. Депутат сығып китте бит дәүләт. Шо депутат булып еремде күрһәттеләр ҙә, ул Асҡарға барып шунда торҙоҡ. Райса биҙә эштәне, эш башында эштәне гел. Ире Бөйөк Ватан һуғышына киткәндә береһенән береһе бәләкәй 3 бала менән ҡала Мөнья инәй. Иң кесеһенә 1 ай ғына була.
24 яшьлек катын балаларын аслык тырнагынан йолып алып калыр өчен көн-төн эшкә егелә. Балаларымды тәрбиелеп, бәне қарла башақ сөптенік бітін. Башаққа еріп, ас етмей, әрден төбе өпіріп. Хугыш беткәс ире исән кайтып баш көлле колхоз эшенә тотына. Гаилә ишәя. Әмма бәләкәс улына 1 яшь тигәндә ире Галиәкбәр Борханов яуда алган ярәхәтләреннән вафат була. Береһеннән береһе вак 9 балаһы менән 40 яшьлек катын толкала. Балаларды ла багырга, колхоз эшендә лә эшләргә кирәк булганлыктан, Мөнья инәй үз ихатаһында мал асрап колхозга тапшыра. Минем биргән малым 14 баш булган. Һин күбәйттең безнең ферманы дип. Балай өйдә эшләнем инде. Әле балайтылар ул. Ферманың малы бетте, һинең нең беткәс, тоқымың беткәс дип. Күлдәктәрдә тегеп кидерә торган, бәлтәләрдә тегеп кидерә. Алакка табан уже хатып ала башланы. Агайымдардан ай булды минең. Һәйбәт булды, үзләре икмәк пешерде. Шугыл нишаның ата Һарай агайым үзе гыйр һава торгайны. Икмәк пешерделәр үзләре. Бу шул итән сектор мал булды инде. Агайлар эшләй башлаган, улар безгә индереп. Шайтып эшкәлеп киттек инде. 36 иян-иян-сәргә, 39 бүлә-бүләселәргә өләсәй Мөнья инәй Борханова әле лә буш ултырмаска тырыша. Йөн иләй, сирата, балаларына аяк баштар бәйләй, түшәктәр карай. Йөзгә якынлашуына карамастан һаулыгына зарланмай ул. Нән үзем үткәрәм, күрә шундай кискә караңгы төшә гына көндез күрә. Гомердә узайткан иң зур кыдрәттең береһе хәрәкәт ди 7 яшәр инәй. Әллә мин былай тик утырмай, имгәктә һәм дә авырам да ятмайм. Имгәктә дигәндәй сыгып китеп, тәк йөреп, язылып инәм. Илем буйлап йөрим, аяктарым тартыша. Бер буат буена тотыш илгәлә, үзенең өлешенә лә төшкән бихисап кыенлыктарда үткәргән, тормыш һынауҙарын төшөнкелеккә бирелмәй, эш менән күтәргән сабыр катын Мөнья инәй Борханова ил инәһе дәрәҗәһендә. Инәләрҙең тыуған көндәре мөбәрәк килһен. Һуңғы йылдарда Башҡортостанда билбаулы көрәш, самбо, дзюдо, каратының төрлө төрҙәре популярлаша барһа ла, милли көрәш милләттәштәребеҙҙең яратҡан спорт төрө булып ҡала. Күптән түгел Ишембай ҡалаһында республиканың көньяҡ төбәгендәге ҡала һәм райондар араһында Юрматы батыры исеменә милли көрәш турниры ойошторолдо. Был турнир Ишембай районы хакимияте, район башҡорттары ҡоролтайы, Урал башҡорт халыҡ үҙәге, башҡорт ҡатын-ҡыҙҙар йәмғиәте, Киске Өфө, Бөтә Рәсәй билбау көрәше федерацияһы, төбәктең арҙаҡлы шәхестәре ярҙамында ойошторолдо. Борондан иң көслө, иң ғайратлы, иң йылғыр бер егеттән һайланылға. Мин ырыу башлығы булараҡ шул турала бик күп уҡыным беләм. Ырыу башлығы еңеп сыҡҡан батырҙы үҙенең ғәскәренең башлығы итеп ҡуйған. Хөрмәтле ҡатнашыусылар, бөгөнгө ярышта еңеүселәр булыр, еңелеүселәр булыр. Әммә ләкин бер ҡайғырмаған, бигерәк тә мин еңелеүселәргә әйтәм, бер бирешмәгән. Бына еңелдем дип туҡталып ҡалмаған. Турнирға Стәрлетамаҡ, Салауат, Мәләүез, Ишембай ҡалалары һәм Стәрлебаш Ишембай райондарынан 16 йәштән алып 19 йәшкә тиклемге 77 көрәшсе егеттәр йыйылғайны. Көрәш 7 ауырлыҡ үлсәмендә 2 келәмдә барды. Барлыҡ егеттәр ҙә ихлас көрәште, хөкөм дә ғәҙел булды. Ысынын ғына әйткәндә, был тиклем күләмле үк булыр тип уйламағайныҡ та ярышты. Шу ҡәҙәр юғары кимәлдә үтте был ярыш. Элек-электән һөҙөмтәле итеп Мәләүез районы тренерҙары яҡшы эшләй. Уларҙың районында әле үгендә беҙ һөйләшеп торҙоҡ. 7 тренер эшләй, штатный тренер шулай булғас, унда юғары кимәлгә ҡуйылған милли көрәш. Шулай уҡ Стәрлебаш районына килгән егеттәр ҙә бик яҡшы итеп көрәштеләр. Ысынлап та һөҙөмтәләр буйынса турнирҙың абсолют чемпионы Юрматы батыры титулына Стәрлебаш районынан Айнур Собханғолов лайыҡ булды. Юрматы батырына Елән һәм Ҡамсат бүректе Урал башҡорт халыҡ үҙәге һәм үҙенең 3 улы Юрматы егеттәре исеменән Риф Шәриф Рахман улы Итәнов тапшырҙы.
Соңгы йылдарда милли көрәштең төп кагыйдәләре ханга һугылмай башлана. Һабантуй көрәшләрендә аяк салу, дәгъвәсеңде ердән күтәреп алып аркаһына һалу урынына келәм буйлап һөйрәтеп йөртү кебек алымдар куллану күзәтелә. Көрәш фәлсәфәһе югалып бара. Был ярыш могаенда унда катнашкан һәр баланың итендә һакланыр. Сөнки ул башкортларның борынгы заманда узгарган һәм катгый үтәлгән көрәш йолаларына нигезләнде. Хәзерге заманда күп райондарда, хатта авылдарда һәм мәктәптәрдә көрәш келәмдәре бар. Әмма тренердар итешмәй. Кайһы бер район спорт мәктәпләрендә тренер ставкалары бетерелгән. Республика мәктәп спартакиада уеннары исемлегеннән милли көрәш төшереп калдырылган. Шуга ла һәр район милли көрәште хаклауда, пропагандалауда үз мөмкинлекләреннән сыгып җитә. Ишембай районында Урманы Бишкадак, Эткол, Макар мәктәпләрендә, Нефть колледжында һәм Башкорт гимназиясында көрәш секциялары эшләй. Biz barыбырда үзебезнең кайдан сыкканыбызды, кайһы ыруздан сыкканыбызды бер вакытта онытмаска тиешбез. Һәм кулыбыздан килгәнсә, ошы ырузы, ошы төбәкте, районыбызды, авылыбызды күтәрү буенча кулыбыздан килгәнсә эшләргә тиешбез. Менә бүген шул эштең бер өлеше булды инде. Командалар буенча исәптә Ишембай калаһы көрәшчеләре 1-нче, Мәләвездәр 2-нче, Стәрлебаштар 3-нче урынга сыкты. Батырларының көрәш жиыны болды. Шуның өсендә безнең яшьләребез бұл жиында, бұл көрәштә үзләренең көстәрен күрһәттеләр, елгырлыктарын күрһәттеләр. Шул вакытта алар тарихтыла белделәр. Безнең башкорт батырлары Киндия мырда безнең бит инде Мырдашев бар, шулай бит инде. Кахим Түрәбез дип һөйләйбез бит инде. Кахим Мырдашев. Шул вакытта безнең Тәтегәс бей, Аднай бей, Илсекәй Тимер, Карамыш, менә шундай искитәрлек безнең атай-олатайларыбыз, башлыктарыбыз булган. Менә аларны ла бүген искә алып, алар турында ла һөйләп, ошо көрәшчеләребез беләкләрен төреп, жүгіріп келіп етіп, өзіңіз көрдіңіз, нинде рух менен алар көрәштеләр, күпме бүләктәр алдылар. Билдәре ныгынып өлгөрмәһәлә, был егетләрнең күҙҙәрендә нур осҡон бар. Һәр береһенең дә күңелендә сәм ята. Донъя көткәндә лә уларҙы сәм һәм ғәм ташламаһын. Революцияға теклемге батша замандағы ревизиялар, 1917 елғы бөтә Рәсәй хужалык иҫәбен алыу мәғлүмәттәре һәм башка сығанақтар буйынса Силәбе, Свердловск өлкәләре башҡорттары Уралдың төп ерле халҡы тип һанала. Был өлкәләрдә йәшәүсе башҡорттар бөгөн дә рухты, телде, милләтте һаҡлау буйынса саралар күрә. Киләһе яҙмабыҙ Екатеринбург ҡалаһында уҙғарылған 12-нсе төбәк-ара конференциянан әҙерләнде. Башҡорттар Уралдың төп халҡы тип аталған төбәк-ара ғилми-ғәмәли конференция Башҡорт мәҙәниәте фестивале менән асылды. Сараны 2001 йылдан эшләп килгән Башҡорт үҙәге ойошторҙо. Конференцияла Екатеринбург, Өфө ҡалалары, Пермь өлкәһе, Уралдың юғары уҡыу йорттары, музей һәм архив хеҙмәткәрҙәре, аспиранттар, студенттар ҡатнашты. В прошлом 1723 году взято владение нашего в Уфимском уезде Салютской волости при речке Полевой место, при котором найдены медные руды и при той построен завод. Просили мы, чтобы нам за оное наше взятое под завод место дать вашего императорского величества жалование, дабы нам от того разорения не было. Это документ
1723 года. На этих словах разрешите открыть конференцию «Башкиры. Коренной народ Урала». Сараны Свердловск өлкә тирә-якта өйрәнү музейынан, дәүләт архивтарынан, милли китапхананан, Йәмәгать оешмаһының документтар үзәгенән килгән күргәҙмәләр тулыландырды. По некоторым данным, у нас примерно 37 тысяч башкир проживает в Свердловской области. Третья часть из них непосредственно в Екатеринбурге, в столице. Башкиры здесь жили всегда. Веками жили наши предки вместе. И наша задача — сохранить эту культуру и детям, внукам передать. То, что делают наши общественные организации, в чем помогают профессиональные коллективы Республики Башкортостан. Как раз сохранить культуру и передать ее. Обогатиться всем, кому посчастливилось сейчас жить и это все видеть. И научные конференции, доклады, изыскания научные, они как раз вносят тоже солидную лепту. Вот капелька по капельке наполняют чашу знаний. А фестивали дают возможность воочию любому пришедшему увидеть культуру. Көн тәртибенә Урал халыкларының матди һәм рухи мәдәниятенә арналган сыгыштар индерелгәйне. Өфе калаһының Башкорт дәүләт университеты профессоры, тарих фәннәре докторы Буканова Роза Гафар-кызының Татищев һәм башкорттар темаһы буенча сыгышы Екатеринбург халкы өчен үтәлә кызыклы булды. И вот одним из чиновников, который работал в XVIII веке на территории Башкирии и взаимодействовал непосредственно с башкирами, был Василий Никитич Татищев. Но кто он такой, тут долго не надо говорить. Это был активный проводник, сторонник, активный проводник политики Петра I. Не зря вот целую плеяду вот таких царских чиновников первой половины XVIII века считали потенциальной гнезда Петрова, потому что они не только формировались в период правления Петра I, но и, в общем-то, проводили его идею укрепления российской государственности. Фестивальдің әһәмияте бик зур. Тоже вот теге әкренләп тарала, информация тарала. Беткеше тәүдә безнең битендә тарихта почти югалта язылар инде. И хәзерге вакытта мин дә тырышып йөрим. Фәймә Фәгърдинова Чиләбе өлкәһендә лә бик тырышалар, Курган өлкәләрендә лә бар башкортлар. Хәзерге көндә күп китап язалар. И башкортларның күтәрелә бар икән. Тәүдә информация була, атак теге кеше аңлаһа, балалар исән күтәрелер дип ышанам. Файдасы бик зур. Елда узгарылып килгән сараны оештыру өчен Свердловск өлкә башкорт үзәге президенты Юсупова Фәймә Фәхретдин кызы күп көч сала. Быел да фестиваль Силәбе, Свердловск өлкәләре Башкортстан Республикаһынан иҗади коллективтарды йыйды. Екатеринбургта Яткәр башкорт халык театры эшләп килә. Фестивальдә улар асты. Фестиваль бигрәк матур үтте. Җитәкчеләргә безне сакырган өчен бик зур рәхмәт. Мин бигрәк шат булдым шул Екатеринбургта, шул хәтта матур күп башкорт кешеләрен күргән өчен. Яшьләр дә бар, олылар да бар, башкорт телендә матур итеп таза итеп сөйләшәләр. Спорт менән шөгыльләнең, башкорт телен онытмагыз. Менә яшьләргә әйтәм инде. Бездә яшьләр бигрәк активный, әмма күбеһе башкорт телен белмәйләр. Менә курс асылган хәзер, курска йөри башлаганнар яшьләр. Башкорт телен кадерләгез, башкорт телен онытмагыз. 2014 ел мәдәният елы дип игълан ителгән һәм шул мәдәният елының сараларының бере булып, менә без бүген Свердловск өлкәһенә ошо матур тантанага килгәнбез. Башкорт халкының мәдәниятенә арналган фестивальдә карадык. Фестиваль безгә бик нык охшаны. Шундай башкорт халкының сынап та борындан килгән юлалы уеннарын һәм йырларын тыңлап, балаларның үзләренең телендә һөйләгән шигырьләрен карап, без үтәбезгә тәэсират алып утырдык. Башкорттар Уралдың төп халкы икенче төбәк гыйльми гамәли конференцияһы тарихка инде.
һич шикһеҙ ул ҡатнашыусыларҙың рухи тормошонда ла әһәмиәтле урын аласаҡ. Якташтарга шундай теләк менән калам: башҡорт рухлы булып калыгыҙ, башҡорт тарихын онотмағыҙ һәм балаларға быуындан быуынға үҙебеҙҙең мәҙәниәтте үҫтерәйек, Башҡортостанды гөл сәскәгә күмәйек, матур итеп үҙебеҙҙең Башҡортостаныбыҙ бөтә субъект араһында алдыңғы булһын. Бына шундай эштәр эштә лә беренсе булығыҙ, уҡыуҙа ла беренсе булһындар. Беҙҙең Өфөләр, Башҡортостандарға ҙур сәләм әйтәбеҙ. Екатеринбург ҡалаһынан. Сит илдә көн итеп тә башҡортлоғон һаҡлаған, халҡыбыҙ яҙмышына битараф булмаған милләттәштәребеҙ ихтирамға лайыҡ. Бөгөн Skype бәйләнештә Израилдән Рауил Әхмәтшәриф улы Садиҡов. Рауил Садыҡов Өфөлә тыуған. Баш ҡалала рус мәктәбенең берҙән-бер башҡорт классында уҡыған. Әсәһе Мәхмүзә Садыҡова республикала тәүге башҡорт археолог ҡатын-ҡыҙ. Атаһы яғынан ҡартатаһы Нуриман районының Иҫке-Илек ауылынан. Репрессия ваҡытында ошо уҡ райондың Күранча ауылына күсә. Унда тәүге мәктәп аса. Үкенескә ҡаршы ул ауыл бөгөн юҡҡа сыҡҡан. Атаһы 1939 йылдан 1946 йылға тиклем Бөйөк Ватан һуғышында. Ул үҙе лә хәрби кеше. Рәсәйҙә үҙгәртеп ҡороу башланғас сит илгә сыҡҡан. Йәшәү урынымды үҙгәртһәм дә тыуған илем Башҡортостан ти ул. Һаумыһығыҙ, Рауил Әхмәтшәриф улы? Һаумыһығыҙ. Һеҙҙең тамырҙарығыҙ ҡайҙан, Рауил ағай? Мой папа родился и вырос в деревне Куранча Нуримановского района. Моя мама, она из Куштарянский район, Шарипова, то есть она записана как бы, что она родилась в Шарипово, но ее родиной является деревня Мамаково. Закончила исторический факультет педагогического института. Потом она защитила в Ленинграде кандидатский минимум и долгое время работала в Академии наук, изучала сармат. Ее темой основной была сарматы, и это явилось основой всей темы изучения истории Башкортостана. Она первая женщина-башкирка, первая женщина, которая смогла получить ученую степень, защитить кандидатскую диссертацию. Многие историки отмечают именно вклад Махмуды Садыковой в изучение сармата, что это является основой всех научных разработок сегодня. Атайығыҙ тураһында ла һөйләгеҙ әле. Мой папа родился в деревне Куранча, а бабушка и дедушка мои, они когда-то жили в Староиликово. Мой дедушка, кстати, он проходил там кантунную службу, когда было казачество, башкирское казачество было. И вот он проходил как раз, я вот и сейчас ищу корни моей семьи, поэтому как бы вот этот факт, я тоже обнаружил этот факт, что дедушка когда-то проходил кантунную службу, но, к сожалению, в 18 году, когда пришла советская власть, не только моему дедушке, но и многим моим родственникам пришлось покинуть свою родину. Һеҙ шәжәрәгеҙҙе беләһегеҙме, Рауил Әхмәтшәриф улы? Я сегодня как раз этим занимаюсь, и я пытаюсь выяснить родословную моих предков со стороны мамы и со стороны отца. Мои дети в свое время когда-то делали работу о своих предках, и в том числе они написали о предках, что предками их были башкиры. Израильдә башҡорттар бармы? Ойошоп йәшәйме улар? Коренных башкир в Израиле немного, то есть я знаю, это я могу, как говорится, пальцев в одной руке, это 5 человек. Мы именно занимаемся поддержанием и изучением нашей культуры, чтобы мы могли своим детям передать наши традиции, обычаи и познакомить с традициями и обычаями нашего народа, наших детей. Рауил Әхмәтшәриф улы, тыуған ел һеҙҙең өсөн нимә ул? Наше восприятие Родины происходит на генетическом уровне, то есть она в нашей крови, и она является нашей неотъемлемой частью. Я когда слушаю башкирскую музыку, слушаю курай, то в этом ощущается пространство, простор, движение. Ни одна мелодия в мире не дает такого простора, не дает такого ощущения, как именно башкирская мелодия. Это говорит о том, что
Для нас главное простор, для нас главная свобода, для нас главная наша земля. Рауль Әхмәт Шәрифулы, әңгәмәгез өсөн зур рәхмәт һеҙгә. Һау булып торығыҙ. Башҡорттар тапшырыуының электрон архивын Башҡортостан Юлдаш телевидениеһы сайтында ҡарарға мөмкин. Редакция менән бәйләнеш өсөн телефон 251-73-92. Беҙҙең менән Skype элемтәгә сығыу форсаты ла бар, уның адресы Башҡорттар һыҙыҡ ТВ. Әлегә тапшырыу тамам, киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.